But I guess if I do that, it just proves I didn't learn anything from last year. But I guess if I do that, it just proves I didn't learn anything from last year. But 앞 문장과 대비되는 전환. I guess 내 생각엔 아마도 확신은 없지만 스스로 판단할 때 If I do that, 내가 그렇게 하면 가정 표현. It just proves 그건 라는 걸 보여준다 강조 자조 느낌. I didn't learn anything from last year. 작년에서 아무것도 배우지 못했다 실수를 반복할까 봐 반성하는 표현. But I guess if I do that, it just proves I didn't learn anything from last year. 하지만 내가 그걸 한다면 그건 내가 작년에서 아무것도 배우지 못했다는 걸 보여주는 셈이지. But I guess if I do that, it just proves I didn't learn anything from last year. Diary of a Wimpy Kid. 한 문장을 분석하고 활용해 봅니다. 진행 순서는 아래와 같습니다. Jason Brill came in late and almost sat to my right, but luckily I stopped that from happening at the last second. Next period, I should just sit in the middle of a bunch of hot girls as soon as I step in the room. But I guess if I do that, it just proves I didn't learn anything from last year. But I guess if I do that, it just proves I didn't learn anything from last year. But I guess if I do that, it just proves I didn't learn anything from last year. But 앞 문장과 대비되는 전환. But I guess 내 생각엔 아마도 확신은 없지만 스스로 판단할 때 I guess If I do that, 내가 그렇게 하면 가정 표현. If I do that, if I do that, if I do that, it just proves 그건 라는 걸 보여준다 강조 자조 느낌. It just proves It just proves I didn't learn anything from last year. 작년에서 아무것도 배우지 못했다 실수를 반복할까 봐 반성하는 표현. I didn't learn anything from last year. I didn't learn anything from last year. I didn't learn anything from last year. But I guess if I do that, it just proves I didn't learn anything from last year. 하지만 내가 그걸 한다면 그건 내가 작년에서 아무것도 배우지 못했다는 걸 보여주는 셈이지. But I guess if I do that, it just proves I didn't learn anything from last year. But I guess if I do that, it just proves I didn't learn anything from last year. But I guess if I do that, it just proves I didn't learn anything from last year. I guess 내 생각엔 아마도 부드럽게 의견 제시, 추측할 때 사용. 오늘은 밖에 안 나가는 것 같아. I guess we're not going out tonight. If I do that, 내가 그걸 하면. 가정 표현, 실제로는 아직 안 한 일. 내가 그걸 하면 곤란해질지도 몰라. If I do that, I might get in trouble.
It just proves. 그건라는 걸 보여준다. 어떤 사실을 강조할 때 자조, 인정, 반성이 섞일 수 있음. 그건 내가 준비가 안 됐었다는 걸 보여주는 거야. It just proves I wasn't ready. Didn't learn anything from. 로부터 아무것도 배우지 못했다. 과거 실수를 반복하거나 성찰할 때 그는 이별에서 아무것도 배우지 못했어. He didn't learn anything from the breakup. I guess if I sign up for group work again, it just proves I didn't learn anything from last semester. 내가 또 조별 과제 신청하면 그건 지난 학기에서 아무것도 안 배웠다는 소리지. She said yes to him again. I guess it just proves she didn't learn anything from their last fight. 그녀가 또 걔한테 오케이 했대. 지난번 싸움에서 아무것도 안 배운 셈이지. If I wear white shoes to the festival, it just proves I didn't learn anything from last year's mud disaster. 축제에 흰 운동화 신고 가면 작년 진흙 참사에서 아무것도 안 배운 거야. But I guess if I do that, it just proves I didn't learn anything from last year. But I guess if I do that, it just proves I didn't learn anything from last year.